Hnub ntawd kho kho ntsuag siab, ntsuag tau tuaj mus nyob puag saum lub hauv dej tsaws tsag, ntsia luam yaj tuaj mus rau puag tim tej roob tej hav, pom Hmoob tej liaj tej teb nyob puag tim tej mas kho kho siab. Ntsuag nyob nyob puag saum lub hauv roob saud, nyob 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 ntsia raws tus niam dej loj loj no rau puag nram kwj ha. Ntsuag kuj yuav kho siab kawg nkaus, Ntsuag xav tias ntshe Ntsuag nrhiav pob tsuas tuag no, tab sis xyov ua li cas Ntsuag nyob nyob ces ntuj cia li tsaus lawm thiab lauj. Ces Ntsuag thiaj rov qab los mus pem zos, los mus pw pem zos na yom. Hmo no ces Ntsuag los mus pw pem zos lawm os. Ntsuag, Ntsuag, sawv los mas, cas twb nkeeg luaj na, ntuj twb kaj os, koj tsis saib nraum zoov mas. Cas Pov Xeeb yog Ntsuag dev sawv lig tag npaum li lauj. Yog kuv nkees li nkees ces kuv ncab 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 duav tsis paub sawv li los. Kav tsij sawv los mas, cov tub nkeeg tag npaum. Yog cas nkees luaj no tsis xav nti li os. Sawv los na. Li ntawd los mas kuv mam li sawv mus seb. Cas tos nco cis sawv tsees li thiab. Yog mus lauj, kaj ntug dhau, tawm mus nraum zoov lauj. Ntsuag lub tsho qub ntuag tas ces Ntsuag tus hlob kuj yuav ib lub tsho tshiab rau Ntsuag na. Nej saib na, ntawm nraub qaum no lawv sau tias Hmoob no ho Ntsuag lub tsho no na. Ces li ntawd hnub no Ntsuag yuav mus tsev lauj. Ntsuag tuaj ua txiv qeej pem zos pem no ntev ces Ntsuag rov mus nram liaj rau na yom. Cov me nyuam yaus dhia pawg lug xwb os. Saib tus me nyuam a naib no seb dhia dhia pab pawg ntsos los puag tod, sawv tuam nrauj fais, nag hmo nws ib hmo ib hmo kaj ntug plaws no yom. Ntsuag lub tsho ntawm xub ntiag kuj muaj ib txoj xauv ntev kawg yom. Yog cas koj tshuab nplooj tau kho siab luaj na txiv ntxawm, koj txhob koj pliag kuv quaj. Yog, au, cas tsis tsum na, tshuab dua mas txhob maj maj tsum mas na, rov qab tshuab kuv mloog ib lwm ntxiv tso. Kho siab zim xwb os. Ai, txhob kuv tsuas tshuav wb. Txhob maj khiav mas, cas maj khiav tag npaum li. Tsis paub tias luag tab tom tso xiam tu siab no los cas, ces nws ho laib daim nplooj coj los tshuab li ntawd ne yog. Yog tias koj ho pom thiab no ces koj comment tuaj qhia kuv tias ua cas koj ho laib daim nplooj coj los tshuab li ko thiab ne yom. Raws thaum ntawd kom thaum ntawd qhia tias ua cas thaum ntawd ho laib daim nplooj tshuab tab sis thaum ntawd khiav deb deb caum tsis laib ces kav liam, rov qab mus tsev xwb lauj. Mus lawm, lwm zaus mam rov qab tuaj rau nej lub zos dua ne, nej mam nyob. Ub, me nyuam yaus mas dhia pawg lug xwb lauj. Tej Hmoob Hmoob xwb os. Koj tseem sau ntawv hais tias xyov sau li cas li, tsis paub ntawv Hmoob thiab. Li ntawd rov qab mus nram liaj na. Ua cas koj dhia mob siab ntso ua ntej na. Ntsuag los txog nram liaj ces Ntsuag rov qab los ua Ntsuag tej niag hauj lwm qub no dua xwb lauj. Ntsuag tsis ua los Ntsuag tsis tau noj ces Ntsuag rov los ua teb dua na. Hnub no Ntsuag thaj taub no fab fab ces Ntsuag los nthua taub na yom. Ntsuag nthua taub ib pliag Ntsuag yuav coj nej mus saib lub niag tsev poj dab ne yom, los mus niag poj dab kaw pem lub niag tsev pem poj dab txawm txawm txeem, poj dab tsis mus thawj thiaj, poj dab quaj quaj, Ntsuag yuav coj nej mus xauj na yom. Ces tos Ntsuag ua dog dig kom teb tag tsuag tsuag Ntsuag yuav mus lauj. Thaum ntawd mas thej li thej os. Ces li ntawd na yom, Ntsuag muab Ntsuag lub kaus mom hle cia nram liaj ces Ntsuag tuaj pem no yom. Ntsuag yuav qhia nej mus xauj niag poj dab raug kaw es tsis laib mus thawj thiab nram lub niag tsev nqeeb nrad na yom. Nej los pem no los ces ncaj qha los txog no ces nej txhob mus ze ze qhov rai tsam nej tuag thiab. Nej mam mam los li no na, kuv qhia nej, los tom ntej no kuv qhia nej na. Nej mam mam los rau sab phab ntsa ntawm no na, nej los kov ti ti li no na, ti ti li no ces nej muab nej lub xov tooj los yog lub qhov swb li no los kom ze ze sab phab ntsa no thiab ua zoo zoo lawm, nej mam mam tib ua no, tib ua no ces nws yuav, tos rau kuv kom pom tso na, tib ua no, ne, nej puas pom, pom ib muag ib muag ne, tos rau rov qab ua dua. Pom dheev, nws tos yus mus nkag kiag ntawm qhov rai ntawd ces nws ntsiab nkaus yus xwb na. Tus poj dab no nws raug kaw ntawm lub tsev no tsis tau kev pais thawj thiab nws thiaj li quaj quaj no na. Nej cov nej tsis paub ces nej hais tias cas nws ho tu tu siab nws quaj quaj ces vim tias nws raug kaw no nws tsis laib mus thawj thiab nws quaj na. Ib pliag kuj txaus ntshai thiab tab sis ib pliag kuj txaus hlub thiab tus poj dab no na. Nej txhob ntshai nws thiab nej yuav tsum hlub nws thiab na. Ces kuv yuav tso nws lub xiam quaj quaj rau peb mloog hais tias nws quaj li cas na. Ces li ntawd kuv tso li no rau nej xwb na, EP no ces los xaus txij no es kuv mam los rov qab los tuaj EP tshiab rau peb saib na.